Nashaka gusa gutanga insiguro y'igituma twahisemo gutegura iki giteramo. Igiteramo citwa Burundi haguruka ukayangana. Igiteramo kugira ngo gitegurwe byavuye ku mvo nyamukuru zitatu. Nagindishaka nabazaga shasharati Nari mukirimba humura mwikore munda Zigiango mwishikira nije sanze nanaganga Zigiango mwikinjura niyo mbirira shauri Igiza yicoteze humvirizo nkamari banguye Ari wewe sha Ari wewe sha Uraherereje Ziragandagaje mwanore mwe Semudurindera abanikumba Kwita mushuba Ziragandagaje Nazareka kirakeshi sisindo nyamarima Ariko ndakebagura ndakuru toma zakabire Ari wewe sha Ari wewe Nishubu y'abatware N'abafise ububasha Marizi narikomeye Ya Yesu Amaso yacu yaribonye Niza Nimwari
umucunguzi wanje namuzi ni muzima yasezeranya arashitsa nanigwa uhorana natwe niyo ndahiro yiwe izikomeye merutahe amaso yacu yaramuhoye ni mwiza ni mwari bikomeye mana nukuri uritangaza nayindi mana atari wowe Wonderfully, cheerfully, very viti juu ya wito. Twese. Everybody sing. Yagize ikibiri gikizuruzo muraganje muraganje Abarundi bamyara basabwa muraganje Agasabwa yera n'isoro yazo muraganje Kandi ijambo nyene kwari uko mu Burundi ni ataniryo narishashaye kukuyakira ngo mukebure muraganje fise usiga amakaranga kiwa iratana tozigoma ibyacu bangwe n'ibanga rikarangwa mu Burundi bufise abagabo bakora inzigama Jenda kukana ndagusaba ijambo ntunyime Turi mutima udatima mukwa oya ntunyime Utanga ibintu ntunyime Uri mu bakazwa bakanura ubuntu oya ntunyime Uri kimende kibika imvugo ntunyime Umagura bamubona ku muko oya ntunyime Eko ntunyime ndatakanje ntunyime Ndapfukamye ntunyime Nabutega amashyi bakubitako Ntunyime Eko ntunyime Ndatakambye ntunyime Ndapfukamye ntunyime ntabwo amashiba kubiteko Ntunyime ugagana ukuri biranditse ube Ntunyime muri icyo gitabo gitabura urwango Oya ntunyime ibiyayi n'umwama aracukurura ube Ntunyime ubirigabane n'abarukundo Oya ntunyime none kutarije imivuzo bwa mbere Ntunyime n'iryo teka ritegwa abagororotsi Oya ntunyime yego Ntunyime Ndatakambye ntunyime Ndapfukamye ntunyime nizeze ibintu byinshi Kugurura Ntunyime yego ntunyime Ndatakambye ntunyime Ndapfukamye ntunyime Hari icyamata gicimiti ntunyime Isaba ricaha gihanga kugwe oya ntunyime Kozi n'ibirari bimamara cukurura ntunyime Akenewe bose bafashe gukenguruka oya ntunyime Umutima ugira akanenge ntunyime Ndabwirera urukundo zira gahoti oya ntunyime Eko ntunyime Ndatakambye ntunyime Ndapfukamye ntunyime Iseye n'abandi kuzote bukugurura ntunyime Eko ntunyime ndatakambye ntunyime ndapfukamye ntunyime Iseye n'abandi kuzote bukugurura ntunyime Eko ntunyime ndatakambye ntunyime ndapfukamye ntunyime Iseye n'abandi kuzote bukugurura ntunyime Eko amashyi menshi ndatakambye ntunyime ndapfukamye ntunyime ntunyime Eko ntunyime ndatakambye ntunyime ndapfukamye
imiti tunyime chabari chaki anakupe oya tunyime tunyime tatakamne tunyime tatakukane tunyime Akiwachi, amaiwachi. nashaka gusa gutanga insiguro y'igituma twahisemo gutegura iki igiteramo citwa Burundi haguruka ukayangana. Igiteramo kugira ngo gitegurwe vyavuye ku mvo nyamukuru zitatu. Imvo ya mbere nuko kwari gushima Imana, tushimira umugisha Imana yaduhaye kuba turi muri kino gihugu ciza, Imana yahaye ubutunzi budasanzwe ariko kumbure butaragera aho bukayangana nkuko bikwiriye. Indi mpamvu ya kabiri, nibaza yuko benshi muri mwebwe mwarabikurikiye kuva tariki 13 z'ukwezi kwa gatanu twari turi mu gihe twatanguye ibihe by'imyamamazo mu gutegura amatora mu mwaka wa 2025 azoba itariki 5 mu ndwiza. Nkaba ndi umwe mu bemerewe gushobora kwitoza mu kibanza cy'abashinga amateka. Rero kuva ico gihe twatanguye igikorwa kitoroshe. Twatanguye igikorwa cy'ugenda hirya no hino mu ntara yose, murazi ko isigaye ari niniya. Ndasezerana rero navuga ngo Mana, niba dushoboza gutangura neza tugaheza neza icyo gikorwa, icyo ndagusezeraniye ni kimwe, tuzogaruka tugushimire, tuguhimbaze, tutubwire ngo wabikoze gukura umwizigirwa. Ejo ku mugoroba hariya mu Gatumba niyo twarangirije ibikorwa twari turimo kuva itariki 13 z'ukwezi kwa gatanu muri ico gihe kijanye n'ibijanye n'ibyo myamamazo. Naho igihe kitarahera ibikorwa biracariho bindi, ariko ibyo kubikora ku mugaragaro twarabirangije ejo isaha 12 ku Gatumba. Nkuko rero twabisezerana, ndavuga ngo Mana, inyuma yaho reka dufate umwana tugushimire ukuri Imana itazi kubesha kandi kuri Imana y'umwizigirwa. Ica gatatu cyatumye dutegura uyu mwana nuko dukoraniye hamwe nk'abizera kugira ngo dusengere kino gihugu, dusengere ibihe turimo, dusengere n'ibyo tugiye kubona imbere, kugira ngo Imana dushoboze tube mu bihe byiza, ibihe by'amahoro, ibihe by'umutekano, ibihe by'umunezero, ibihe byo kuranirwa mu buryo bwose. Izo mpamvu zitatu zatumye twiyumvira gutegura kino gikorane cyangwa kino giteramo, ariko kandi dushira imbere ingabire n'ingabirana Imana yagira ha cyane cyane urwaruka rwa kino gihugu. Kuri iyo ngingo ya mbere, kino giteramo kizoba kimwe mu biteramo bizoza gushingira intahe aya majambo turiko turavuga. Ndifuza yuko Imana idushoboje uko umwaka utaha
tugira igiteramo ca haguruka Burundi haguruka ukayangane kizozamwo abavuye hirya no hino tugakoranira hamwe tugashima Imana tugenda inyuma tusubira inyuma tukibaza tuti mbega umwaka uheze byagenze gute. Naragiye mu gihugu ca Singapore turafata umwanya turasubira turagenda hirya no hino ndaraba aho agahugu kagizwe n'igisagara kimwe kabamwe abantu bake cyane kumbure basungwa n'intara imwe y'u Burundi. Mu myaka 60 iheze, mu myaka 50 iheze, imyaka 74 niho bikukiye. Muri iyo myaka guhera inyuma yaho abo bantu uyu munsi isi yose iragenda kugenda kubarondera, ubutunzi buragenda bugaca mu biyaga, abantu baragenda bakaza kuza kurukira aho hantu. Mugabo mu myaka 60 iheze bari nyuma yaho Burundi bugeze uyu munsi, ariko abantu barabo barikangura batangura kumenya ko ari Imana ubutunzi yabahaye, batangura kubukoresha barakayangana n'ubwo butunzi Imana yabahaye. Uyu munsi isi n'amahanga muramaze kuvyumva, ikivugo cabo kiri mu vya mbere kwisi bikomeye kwisi. Ikibuga c'indege mu bihugu byose maze kujamo nico kibuga c'indege ca mbere maze kubona ciza gusubiza maze kujamo, haba ivyo muri Amerika n'ahandi. Ariko ico gihugu mu myaka 50 iheze bari nyuma yaho Burundi bugeze. Mugo umunsi umwe barikangura barahanguruka barakayangana baramenya ko bafise ingabire n'ingabirano, ubutunzi bwo mu mahanga buraza. Uyu munsi ubona amato akomeye manini agenda azana ubutunzi muri ico gihugu, bazana ibidandazwa batwara ibintu kibaza ati mbega aba bantu bimbura iki bisubye twokwimbura iwacu. Ariko vyavuye uko umunsi umwe batahuye yuko hageze yuko bikangura bagakayangana. Natwe rero iki giteramo si igiteramo gusa cyo kugira ngo tunezererwe bari n'imvyi n'abazi kuvuza ingoma n'abazi gutamba, no kugira ngo tuvuge ngo harageze yuko duhaguruka tugakayangana ubutunzi bw'ivy'Imana yashyize muri twebwe bukaja ahagaragara, ingabire n'ingabirano ivy'Imana yahaye kino gihugu bikaja ahagaragara. Wanna put it